Ko wai tō ingoa? He tama au. He kōtiro au. E ono aku tau. Kei mm au e noho ana. He pai ki ahau te Kei te pīrangi au ki te I wareware i au te Kāore au i te mārama. He pai ake te Āe. Kāore. Kia ora. Hoake tātou. Ka kite anō.